Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Égbé nyí síɖígbe azǎn 19gɔ́ ɔ́ gbe ɖo zǒsun ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí agbǒ xwégbé tɔn, bó ma ka ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn tɔn ná jɛ towe jí dandan. Mɛ mɔ̌kɔtɔn é ka ná nyí mɛɖé bɔ hwɛ kpó é kpó mi ná ɖibla ɖo sín ɖokpó ɔ́ ɖó wɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí bélier bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ kɔnɖókpɔ́ nú mi, mǐ mɔ awǎjijɛ bó mɔ vǐví ɖo mi tɛ́ntin, xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ná ɖe mi dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé ó. Linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Amɔ̌ mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin gbagba é ná sukpɔ́ dó mi ɖo égbé sín azǎn gbe, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó mǐ ko ɖɔ xomɛsin xó, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn ɔ́, nǔ e mi lɛ́n bó ɖɔ émí ná bló ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Nǔ e mɛ gěgé lɛ́n ɖɔ mi kún tlɛ sixú bló ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbǒ zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌ wɛ, bó ná nyɔ́ xó ɖɔ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí cóbɔ zǎn ná kú hǔn, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ e nyí akwɛ́ sín akpáxwé tɔn, nǔ e nyí mɛ ɖěvo sín akwɛ́ bó ɖo así towe lɛ́ɛ, hwɛ ní ɖe ɖɛ bǐ. Má ma nǔ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ wɛ ná jɛ agban mɛ nú we bó ka ná vɛ́ wǔ nú we tawun. Ɖokpó mitɔn e ka nyí taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́n bó ɖɔ émí ná bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Nǔ ɖokpó ɖě è nǎ byɔ́ mi kpowun ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ cikɔ nú mi hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖésú. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 45gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé kún ná nyí nǔ bɔ a nǎ kpé wú, bɔ é ná nyí wǎnyínánɔ towe ɖíe a ko mɔ din ó. Pɛ́pɛ́ a nǎ mɔ mɛɖé, mɛ é kún ná nyí nǔ bó ná víví ɖě a ba gbɔn ó. Amɔ̌ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ bɔ a ɖǒ suúlu ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ mɔ̌kɔtɔn kpó hwɛ kpó hɛn ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná nɔ kpɔ́ fɛɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná ɖibla wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, nǔvɛ́dómɛ ɖé ná sukpɔ́. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Gémeaux bɔ dandan loterie jɛ́n a ba bó ná xɔ wɛ có ná jɛ dɔkun ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn sín tamɛ, bó wlí bo nú azɔ̌ towe, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we tawun. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ɖɔ émí ná hɛn mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n mi ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, nǔ e ba mi ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bó ba bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó linlin ɖokpó, bó ɖó vision ɖokpó, bó lin nǔ ɖokpó kpɔ́n, é ná zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 26, é wɛ mi ná zán bɔ taɖagbe ná tíin nú mi. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin, zǐngídi ɖu xá asi mɛtɔn alǒ asú mɛtɔn, nǔvɛ́dómɛ, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó jó walɔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ dó égbé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Cancer bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n a ɖe, mɛ e ba a ɖe bó ná mɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná wá gbɛzán towe mɛ bɔ wǎn yíyí ɔ́ ná tíin nú mi. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, bó tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ kún nyí nǔ ɖagbe nú mɛ ó. É tlɛ lɛ́ nyɔ́ wa ǎ, akwɛ́ towe ɖo hɔnto ɔ́ wɛ a nǎ ba bó ná yí. É nyɔ́ hú ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́ bɔ a nǎ vɔ́ zǐnzán ɛ bléblé ɔ́, é kún wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Cancer ó. Cancer ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n a ɖe bɔ ali ɖo súsú dó wɛ, nǔ e a ba a ɖe bó ná bló ɖo azɔ̌ mɛ bɔ ali ɖo súsú dó wɛ ɔ́, è ɖɔ dɛ̌dɛ̌ din nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná jɛ hǔngbé mɛ, ná jɛ gǎngbe. Wěkwín e a nǎ zán wɛ nyí 83. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ɖe bɔ awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a kún ná ɖó linlin mɔ̌kɔtɔn ɖé dín, bɔ é ná nyí wǎn yíyí sín akpáxwé bɔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n ná tagbomɛ nú we ɖo égbé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ kún mɔ ɖo hwɛ mɛ nyí Lion sín akpáxwé ó. Lion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi, có ɔ́ mi ka ná kpé wú bó ná ɖó ɖuɖéjí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔɖé jló mi bɔ mi já bló wɛ ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Pɛ́pɛ́pɛ́ é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé, mɔ̌ mi ná kpé wú bó ná bló. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ tawun, bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ná zɔ́n bɔ xó ɖɔ gbɔ nú mɛ, xomɛsinsin, gǎngbédídó ɔ́, mi ná dó zɛ xwé wú, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bɔ wěkwín e mi ka ná zán bɔ taɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, é wɛ 9, é wɛ wěkwín ɖě mi mɛ Lion lɛ́ɛ ná zán ɔ́. Wɛ mǐ gosín Lion gɔ́n, mǐ ná wá Vierge gɔ́n, bó ná ɖɔ Vierge kpowun ɖɔ jí ɖó ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú émítɔn sín akpáxwé alǒ asi émítɔn sín akpáxwé ɔ́, émí ná bló nǔ gěgé bó ná xlɛ́ ɖɔ jí émí kpo ɖo wǎn yí n'i wɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ka ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo towe mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Planète Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ kpé mɛɖé, bɔ tlóló mɛ ɔ́ kpé we ɔ́, wǎn yí tɔn ná jɛ towe jí dandan ján wɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ mɛ e já xɔ nǔɖé tlala, a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ ní kpɔ́n ɖɔ jí nǔ ɔ́ ka ɖo nǔ jɔ nǔ nyí nú émí wɛ a? Émí ɖó besoin nǔ ɔ́ tɔn din có ja xixɔ gbé a jí? Má ma a nǎ zán akwɛ́ ɖó vɔ̌tátá mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná zɔ́n bɔ émí ma ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ǎ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ tlɛ cikɔ nú émí, émí ná ba bó ná dó gǎn. Gǎn dídó dín ɔ́, é lɛ́ vɔ́ nyɔ́ nú agbaza ɖésú ǎ. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a lɛ̌n, nǔ ɖěbǔ ɖé a ja ɖiɖɔ gbé égbé, bɔ é nyí ɖɔ jí mi ɖó rendez-vous ɖé wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblǒtɔ́, bɔ ɖagbe ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Balance lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nǔdágan lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ná tín nú asú kpó asi kpó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó è ma cí xɔsá ó. È ylɔ́ we ɖo fí ɖé bó ɖɔ hwɛ ní tɔ́n, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó tɔ́n. Énɛ́ ɔ́ sín gblamɛ wɛ a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́ ɖe. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ kpowun, ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, dandan mɛ wɛ é ɖe bɔ nukɔn yi ná tín nú we. A nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé a ka ná mɔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a to nǔ lɛ́ɛ ján wɛ ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblǒtɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète yɔ̌yɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có planète ɖokpó énɛ́ ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Pɛ́pɛ́pɛ́ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin, amɔ̌ a ka ná kpé wú bó ná ɖó ɖuɖéjí ɖo akpá énɛ́ xwé. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 47. Mi mɛ e ka nyí Scorpion bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ kágoɖa lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ ahɔnkléklé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔndókpɔ́ ɖó ná ɖe, awǎjijɛ ɖó ná ɖe dandandan. Có planète e ka ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ná wa ɖagbe nú mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn gěgé ɖó nǔwiwa wútu, nǔ e mi já zán, nǔ e mi já bló, bɔ é nyí ɖɔ akwɛ́ é ɖo tamɛ ná mi, tamɛ linlin ná mi wɛ ɔ́, ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblǒtɔ́. Bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ mǐ mɔ bó ɖo ɖiɖɔ wɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e ɖó azɔ̌ ɖé bó ɖo wiwa wɛ, mi mɛ e ɖó nǔɖé bó ɖ'é kɔn, bó ɖo tamɛ linlin ɖé kɔn wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ná ɖó tamɛ linlin ganjí ɖo égbé, bó ná ɖó nǔnywɛ́ zinzin, bɔ nú mɔ̌kɔtɔn mi sɔ́ bɔ ɖo azɔ̌ wú ɔ́, azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 58. Mi mɛ ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó bɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛɖé, mɛ mɔ̌kɔtɔn kún ka nyí wǎnyíxó ɖé tawun bó ná nɔ ká sɔ́ yi ó. Tlóló din ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ sɔ́ ali tɔn. Bó ka ná ɖɔ nú ɖɔ jí hwɛ mɛ ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ xomɛsin ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. Tlala mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko ná tín ɖo mi tɛ́ntin wɛ, mais akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Má ma mi ná zán akwɛ́ gbɔ. Mi mɛ e ka ɖo ayǐkúngban ɖé ba wɛ, mi mɛ e ɖo xwé ɖé gbá wɛ, mi mɛ e ɖo nǔɖé ba wɛ ɖo ayǐkúngban sín akpáxwé ɔ́, bɔ akwɛ́ tɔn ɖo alɔ mɛ nú mi ɔ́, è ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn gěgé ná tɔ́n nú mi ɖo égbé, bɔ mi profiter ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mi. Hǔn mi ní ma ɖɔ jí ɖó a, étɛ́ tunwun ma ka xɔ nǔ élɔ́ hwenɛ́nu ǎ, mi ní ma bló mɔ̌ ó. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɔ́ ná víví nú mi. Mi ɖu élɔ́, mi ná ɖu élɔ́, mi ɖu élɔ́, mi ná ɖu élɔ́. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná wiwa, midɛɛ sɔ́ é ná zɔ́n, mi ní ma jó miɖée dó, mi ní cí te ɖó miɖée wú. É ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tín nú azɔ̌ mitɔn, é ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tín nú ajɔ̌ mitɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 21gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ wá mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ ɖagbe ná tín nú mi asú kpó asi kpó ɔ́, é wɛ ná nyí linlin mitɔn. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e nɔ ylɔ́ ɖɔ sun ɔ́, lune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hǔn ɖokpó ɖé mi ná tunwun ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó mi já ɖe akwɛ́ tɔ́n, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ élɔ́ un já ɖe tɔ́n ɔ́, é ná bló nǔ lě, é ná wa nǔ ɖě nú mì. Má ma è ɖe akwɛ́ tɔ́n gidigidi ɔ́, è nǎ ba kpo jizán ɖé din. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó nǔ ɔ́ jɛ kɔ cí nú we jí ɔ́, hwɛ ní gbɔjɛ́ kpɛɖé hwɛ̌ có lɛ́ vɔ́ bɛ́ azɔ̌ wiwa. É ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ɔ́, é ná mɛ́ sin. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó suúlu, suúlu ní sukpɔ́ nú we ɖo azɔ̌ mɛ, suúlu ní sukpɔ́ nú we ɖo nǔ e kɔn a ɖe ɔ́, ɖó mɛ gěgé ná tín bɔ a ɖo azɔ̌ wa xá wɛ bɔ è nǎ gbɔ hwenu bó ná wá azɔ̌ mɛ. É ka ná zɔ́n bɔ a ma nyɔ́ xó ɖɔ ǎ, a nǎ ɖɔ xó gbɔ nú mɛ. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ Verseau kpowun ɖɔ jí ɖó ní tunwun ɖɔ jí ɖó sun élɔ́ mɛ, égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, xomɛsin kpɛɖé ná wá, bɔ mɛɖé ɖibla jó dó xó ná ɖibla sɛkpɔ́ mi. Hwɛ mɛ e ka nyí Verseau bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Verseau ɖokpó ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó ní akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔ e a lɛ̌n bó já bló, nǔ e a lɛ̌n bó já wa, hwɛ ní ma ɖó nukún xɔ́ntɔn ó. A ɖó nukún xɔ́ntɔn, é ná vɛ́ wǔ nú we, ɖó xɔ́ntɔn ɖésú ɔ́, akwɛ́ ɔ́ ba yɛ ɖe ɖi hwɛ ɖésúnɔ wú. Bó ka ná ɖɔ nyí ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ó, bɔ a nǎ ɖo ganjí káká bɔ zǎn ná kú. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ planète Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ ɖě mi lɛ́n gbɔn ɖɔ azɔ̌ ná yi gbɔn, ɖě mi lɛ́n gbɔn ɖɔ mi ná yá fó nǔ lě bó ná lɛ́ jɛ ɖěvo gbɔn ɔ́, mi ná kpé bó ná fó cóbɔ zǎn ná kú ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ. Mǐ ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nylá nú mi ɖěbǔ ɖo akpá énɛ́ xwé ó. Pɛ́pɛ́pɛ́, mi ná kpé mɛɖé bɔ mi ná jɛ miɖée mɔ jí bléblé. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ ní ayi towe ní ka ɖo te gɔ́ ná. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Poisson bó ɖó asú, alo bó ɖó asi ɔ́, bó ná ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ wlí bo nú asú towe, alo hwɛ ní lɛ́ wlí bo nú asi towe, bónú nǔ tɔn ní ɖo ayi towe mɛ, bónú a nǐ ké ya n'i, é ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tín nú we. Hwɛ mɛ e ka nyí Poisson, bó ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ gěgé ná tín bó ná hwan wǔ dó wǔtu towe, mɛ gěgé tín bɔ nukún yětɔn ná byɔ́ agban towe mɛ. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó cí te ɖó hwɛɖée wú. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ǎ. Amɔ̌ a tunwun ɖɔ jí azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu kpɛɖé, bó ma dó xomɛsin xomɛ nú mɛ ɖěbǔ ɖo azɔ̌ e kɔn a ɖe ɔ́ wú. É ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 70gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tín nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mǐ dó gbe nú mi, bó ɖɔ Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn dó mǐ jí, bónú week-end élɔ́ ɔ́ ní nyí week-end awǎjijɛ tɔn nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.